Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ jɛn bi subscribe. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ bɛ jɛn ba bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kɔ bi ruany bi kul cup gua̱a̱th dan wä kä thi̱n. Mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ji̱ thi̱jiɛn ti cuɔp kɛ ki̱n bärɔw ca kɛ lony rɛy wec kä Sudan, ɛ jɛn dan ban liŋ. Lony kɛ di kiɛ ŋu ci tuɔɔk bɛ kɔn kul liŋ kɛɛl. Cikɛ mɛn ŋäc yɛn ɛ tɔk ko̱t rɛy wec kä Sudan, ca naath cuɔp kɛ ki̱n bärɔw ca kɛ lony rɛy thi̱jiɛn gua̱a̱th ɛn ci ko̱r wä kɛ mi wëë kɛ di̱t, dee kɔ lar ɔ ci ko̱r cɛ ta̱ny rɛy wec kä Sudan. Rɛydiɛn kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ti ram kɛl mi ci Brigadier General kɔn näk thi̱n kä kɛnɛ kɔn ti la dec ni Sudan. Kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ naath ti liɛp kɛ ni ɣöö dee kɛ näk bänɛ ni kɔn la civilian ti kɔn ti ci dueeri kɛn kɛ la̱t wa ti death row ti kɛ thi̱n la ni dee näk kɛ dueerkiɛn. Ɛn rɛy thi̱jiɛn tëëkɛ ji̱ security kä bä ti cuɔp kɛ 80 ti ca yiɛn bä thi̱n kɛ ɣöö cikɛ ti cir kiɛ ŋi̱i̱c näk kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë wuɔc kɛ kuäär Al Bashir kuäär thi̱n. Ɛn nɛmɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö to ci ti ŋuan lɔ̱ŋ ci rɔ la̱t, tin kɔn ti jak na kɛ ɣöö banɛ ti ba kɛ lony ŋäc kɔn ɣöö to ŋu ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ko̱r ɛn ci tuɔɔk cɛ ti ŋuan kɛn cɛ kɛ nuɔ̱ŋ rɛy Sudan. Ce̱tkɛ ɣöö ca nɛy ti tek kä thi̱jiɛn ca kɛ lony, kä ci tha̱a̱ŋ nath ɛn täämɛ cikɛ ro̱diɛn bar bä rɛy wec kä Sudan kɛ ko̱r di̱i̱t danɛ ci tuɔɔk. Kualɛ jiök na nɛy ti ki̱n bärɔw ca kɛ lony rɛy wec kä Sudan, tëë ca yiɛn wal cikɛ naath ti pay yiɛn kɛ naath ca yiɛn ni kɛ ko̱r run ti ci wä. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ naath ti wa guic kɛ ɣöö tekɛ kä li̱th kɛ ɣöö dee kɛ näk, kä tha̱a̱ŋdiɛn bä wa kɛ naath ti ci dueer di̱t bä ci kɛn kɛ la̱t duŋni ɣöö wa dee kɛ te rɛy thi̱jiɛn nɛy ti ca yiɛn kɛ pek tekädiɛn. Kɛn ti ti ɛ kɛn kɔn ca lat rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɛ ko̱r dan tuɔɔk kam Rapid Force kɛnɛ dec Sudan dan te rɛy wec kä Sudan ɣöö ɛ ko̱r mi tëë ri thi̱n. Cia jɛ ŋa̱c ɣöö bä ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn rɛy wec cikɛ diplomat ni tin kɔn ni ti kɔn ti kä US, French kɛnɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn rɛy wec kä kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Kɛnɛ tɔ̱ cikɛ jiɛɛn kiɛ naŋ kɛ wi̱i̱nikiɛn jɛn ca lat kɛn dec ni. Kä cia jɛ ŋa̱c ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 400 ɛ wä nhiam ca kɛ näk rɛy wec kä Sudan kä ca ji̱ buɔ̱n ti ŋuan cop kɛ 200 kiɛ 300 wä nhiam ca kɛ moc kɛ buɔɔt. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ rɛy wec bä kä Sudan cɛ tekɛ rɛw mi di̱i̱t kɛnɛ buɔth, kä thilɛ kuän kiɛ thilɛ pi̱w kä thilɛ yio̱w ti jäl kɛ na gua̱a̱thni kɔn dee nar bar thi̱n kɛ ɣöö ca bɛ̈ŋni diaal ca kɛ gɛk rɛy wec kä Sudan. Ti ti kɛn kɔn di yɛn kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.